Tobar na Críonnachta. Fáilte chuig cleachtadh Yoga Nidra. Ag tabhairt cuireadh dhuit anois tú féin a shocrú. Ag socrú isteach i do spás. Ag socrú le go mbeidh tú iomlán compordach agus teolaí. Ag corraí ar bhealach ar bith ar gá dhuit anois, nó ag am ar bith i rith an chleachtaidh, chun cinntiú go mothaíonn tú go hiomlán ar do shuaimhneas. Agus más féidir leat anois socrú síos ar do bhealach suaimhneach nádúrtha féin. Agus i do rithim nádúrtha anála féin. Ag tabhairt faoi deara fuaimeanna atá ag teacht chun cinn de réir mar atá tú ag socrú síos. Taobh amuigh den seomra. Taobh istigh sa seomra. Taobh istigh sa cholainn. B'fhéidir smaointe ag teacht chun cinn. Nó mothúcháin ag teacht chun cinn. Ach don am i láthair, fáilte roimh gach rud a thagann chun cinn. Tá sé anseo cheana féin, agus ceadaigh dó dá bhrí sin bheith anseo. Níl gá dhuit díriú ar mo chuid focla. Díreach lig d'fhuaim mo ghlór tú a ní go hiomlán go séimh. Tá do cholainn airdeallach anois. Do dhroim nó páirteanna na colainne atá i dteagmháil leis an urlár. Ar an eolas faoin tacaíocht atá á cur ar fáil d'fhad iomlán na colainne. Cúl do chinn. An muineál. Fad iomlán do dhroma. Fad iomlán na gceathrúnaí. An bealach ar fad ó na corraga go dtí na glúine. Fad iomlán íochtar na gcos. An bealach ar fad go dtí na barraicíní. An cholainn iomlán ag fáil tacaíochta ón talamh. Tabhair cead dhuit féin ligean leat féin anois. Agus b'fhéidir gur féidir leat ligean leat féin beagán beag níos mó ag gach análú amach. Ag déanamh na colainne níos boige ag an análú amach. Ag ceadú don cholainn iomlán suncáil síos sa talamh. Ar nós a bheith tú ag socrú isteach i do lorg féin sa talamh atá fút. An talamh te ag fáiltiú roimh mheáchan do cholainne. Do cholainn iomlán. Í go séimh agus go sábháilte i mbaclainn na Máthar Dhomhanda. Ag tuiscint chomh fíorluachmhar agus atá tú. Tá tú ag socrú isteach sa mbaclainn shéimh shábháilte sin. Agus ag tabhairt faoi deara rithimí nádúrtha d'anála. Ag teacht agus ag imeacht. Ag ardú agus ag ísliú. Bí ag análú isteach dath bríomhar le gach análú isteach. Dath a théann agus a chothaíonn do chroí. Mothaigh gach análú séimh isteach, ag líonadh tobar domhain de dhathanna i do chroí. Ag dul i dtiúin le doimhneacht datha agus doimhneacht na críonnachta i do chroí. Tabhair faoi deara braon den dath atá agat ar do bhaithis. I gceartlár do mhalaí. Sa gcuas ag bun do scornaí. Braon den dath ar do ghualainn dheas. Ar d'uillinn. Ar do rosta. Braon den dath ar bharr ordóige na láimhe deise. Ar an gcorrmhéar. Ar an mhéar láir. Ar mhéar an fháinne. Agus ar an mhéar bheag. Ag cur braon eile den dath bríomhar ar do rosta deas, ar d'uillinn agus ar do ghualainn. Braon eile ar an gcuas ag bun na scornaí. Mothaigh é ag socrú. Braon den dath ar an ghualainn chlé, ar an uillinn agus ar an rosta. Braon den dath bríomhar ar bharr ordóige na láimhe clé, ar an gcorrmhéar. Ar an mhéar láir. Ar mhéar an fháinne. Agus ar an mhéar bheag. Ag cur braon eile den dath ar an rosta clé, ar an uillinn agus ar an ngualainn. Ag teacht ar ais chuig an lochán beag datha sa gcuas ag bun na scornaí. Agus ag cur braon amháin eile leis sin. Mothaigh é ag socrú. Braon den dath ag suí i gceartlár do chnámh bhrollaigh. Ag tabhairt faoi deara braon beag bídeach taobh thiar de thaobh clé do chliabhraigh. Agus braon eile i gceartlár do chnámh bhrollaigh. Braon beag bídeach taobh thiar de thaobh deas do chliabhraigh. Ag cur braon eile leis an lochán beag bídeach datha i gceartlár do chnámh bhrollaigh. Braon den dath ag socrú isteach san imleacán i gcnámh na bléine, sa gcorróg dheas, glúin agus rúitín. Braon den dath ag barr ordóg na coise deise, dara méar na coise. Tríú méar na coise. Ceathrú méar na coise. Braoinín beag bídeach ar an mhéar bheag. Ag cur braon eile den dath ar an rúitín clé, ar an nglúin agus ar an gcorróg. Ar chnámh na bléine. Braon den dath ar an gcorróg chlé, ar an nglúin chlé agus ar an rúitín clé. Braon amháin den dath bríomhar ar bharr na méire bige, ar dhara méar na coise. ar thríú méar na coise, ar cheathrú méar na coise agus ar an mhéar bheag. Ag cur braon eile ar an rúitín clé, glúin agus corróg, ar chnámh na bléine, ar an imleacán. Ar cheartlár chnámh na brollaí. Ag cur braon eile san lochán beag bídeach datha sa gcuas ag bun na scornaí. Agus san lochán beag bídeach ag ceartlár na malaí. Mothaigh é ag socrú. Tabhair d'aird ar ais chuig an tobar datha atá ag cur thar maoil i do chroí. Doimhneacht an datha agus doimhneacht na críonnachta ag sileadh amach. Ag bádh do cholainn iomlán, ó do bhaithis go dtí bonnacha do chosa. Doimhneacht datha agus éadromacht chroí. Ag análú isteach agus ag análú amach. Ag ardú agus ag ísliú. Ag teacht agus ag imeacht. Mothaigh éadromacht san aer agus tú ag análú isteach. Agus triomacht do cholainne nuair a ligeann tú leat féin. Míochán na colainne. D'anáil gan aon mheáchan. Colainn throm. Anáil éadrom. Trom agus éadrom le chéile. Do cholainn bhríomhar iomlán, seoid speisialta agus luachmhar. Go hómósach ina baclainn ag an Máthair Dhomhanda. Ag dul isteach chuig doimhneacht chríonnacht chroí. An tseoid luachmhar seo. Tobar na críonnachta ag an gcroí lár. Do cholainn, seoid luachmhar ina baclainn ag an Máthair Dhomhanda. Mothaigh i gceart an tacaíocht a thugann seo do do cholainn. Do chúl do chinn, cúl do mhuinéil, guaillí, fad iomlán do dhroma, fad iomlán na gceathrúnaí, cúl na glúine. Ioscaidí agus rúitíní. An cholainn iomlán. Ag tabhairt airde ar an gcolainn ar fad agus i dteagmháil leis an urlár. An cholainn iomlán. Ag luí ar an urlár. An cholainn iomlán ag análú. Agus b'fhéidir ag análú beagán níos doimhne anois. Agus beagán níos airde. Ag tabhairt airde ar bharr na méireanna. Ag lúbarnaíl na méireanna. An aird ag gluaiseacht go dtí méireanna na gcos. B'fhéidir gluaiseachtaí beaga bídeacha le méireanna do chosa. Agus ag díriú ar a bhfuil ag teastáil ó do cholainn ag an bpointe seo. Mar bíonn a fhios ag an gcolainn i gcónaí céard atá ag teastáil uaithi. B'fhéidir go dteastaíonn uaithi luí go socair ansin ar feadh cúpla nóiméad eile. B'fhéidir go dteastaíonn uaithi bogadh thart beagán. B'fhéidir go dteastaíonn uaithi í féin a shíneadh go séimh nó osna mhór a ligean. Agus nuair a bhíonn tú ag síneadh agus ag bogadh nó ag ligean osna, bí ag ligean de mhacalla an chleachtaidh fanacht leat, coinnithe istigh i do chroí. Tá cleachtadh Yoga Nidra críochnaithe anois. Tá mé buíoch díot as do láithreacht. Go raibh maith agat.